Бисмиллах, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Вай 17-й урок ю. Цигахь урок дӀайолалуш 17-й тӀехь дуьйцуш ду Къуръан деша волуш волчун. Ах ламаз эцар кхидерг, Къуръан, ах ламаз гар доцуш хьакхавала мегаш ца хилар, ният хила дезаш хилар, дерриг хӀумаш на русском. Иштта дешча хӀора кхетар ву, Дала мукъалахь. ТӀаккха вай таджвид тӀе дӀадуьйлу. Таджвид хӀун ду? Правила аьлла йоккху. Иза Ӏилма ду боху. Шеца Къуръан деша, хьо нийса деша, тӀекхуьур волуш Къуръан маьӀнаш гал ца дохуш. Ахь нийса таджвид правилаш Ӏамийна, Къуръан деша волавелчи, ахь нийса Къуръан доьшур ду, иншааллах, маьӀнаш гал ца дохуш. ШолгӀа хӀун правила ю, лам словах Аллах, Аллахумма бохуш долу шин дашехь, тӀаккха лам муха доьшур ду, стом я кӀеда? ТӀаккха нагахь санна Аллахумма, Аллах бохуш долу шин дашехь хьалха деана долчу элпан тӀехь фатхьа я дамма яха. Стом доьшур ду вай и лам. Хуваллаху, Ӏибадуллахи, субхьанакаллахумма. Нагахь санна хьалха касра йогӀу, кӀеда доьшур ду, кхалу ма дац иза. Бисмиллахи, биллахи, къулиллахумма. Кхалу ма дац. ТӀаккха Аллах, Аллахумма бохучунна, оцу ламан хьалха хьа къайлаха скрытый мад алиф ду. Аллаху, Аллахумма аьлла, ши элп армехь озош, мад, обычный мад ю-кх, табиӀи. Сукун иза пауза, то есть Ӏарбан маттахь мел хӀун дош хьо соцуш велахь тӀехьа хьарк елахь, тӀаьхьарий дерг сукун тӀехь сацош ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ми ду ицу тӀехь. Делахь соцуш сукун тӀехь сацадо вай. Алхьамдулиллах.